A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou da'juov zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc orqc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv caux jienv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh yaac dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv deix zien leiz oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx yie mbuo nyei fin-saeng. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh Ziouv Yesu laengz oix bun Singx Lingh njiec daaih dorh yie mbuo porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu njaaux nyei waac aengx taux Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh ganh dorh mienh fiev daaih. Weic naaiv Singx Lingh cingx daaih haih porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ih zanc yie tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, liuz haih goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie benx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih fu-sux meih. Tov Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh nyei ndau wuov cong-mengh za'eix bun yie haih maaih waac porv duqv mengh Ging-Sou nyei waac, bun haih maaih cong-mengh haih gorngv daaih zien nyei, liuz haih hungh hec bun mienh muoz-doic muangx haiz yaac haih bieqc hnyouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv joux-joux waac gorngv daaih za'gengh benx Ziouv nyei zien leiz, haih tengx mienh muoz-doic, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc meih. Yie mbuo tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dorh yie mbuo oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou da'juov zaang. Mbuo daaih taux da'juov zaang naaiv buonv Hipv^lu Sou. Yiem baamh gen caux yiem tin-dorngh nyei leiz-baaix. Hoc dauh se gorngv taux Giduc zoux yietc liuz zoux sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc. Hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh, beiv Lewi nyei sai mienh nor, caux Aalon sai mienh zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic, yiem baamh mienh zoux nyei singx dinc. Naaiv se zoux zien wuov norm nyei nyungc zeiv hnangv. Giduc bieqc nyei se tin-dorngh. Ih zanc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh nyei leiz-baaix se gauh longx jiex. Maaih ziex dauh mienh hnamv taux leiz-latc nyei jauv se benx 10 diuh leiz-latc. Mv baac Hipv^lu Sou gorngv taux leiz-latc, se gorngv taux zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic caux sai mienh. Naaiv nyungc za'eix se lengc jeiv nyei gorngv taux hnangv haaix nor ziec fiqv zuiz. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv maaih zuiz hnangv, mv baac maiv haih tengx mienh ndutv zuiz. Yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang da'4 yiemc gorngv, Weic zuqc ngongh gouv nziaamv caux yungh nyei nziaamv zungv maiv haih nzaaux maiv ndutv zuiz. Hipv^lu Sou da'juov zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, Da'yietv nzunc laengz nyei ngaengc waac maaih zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic yaac maaih mienh zoux daaih nyei singx dinc. Maaih mienh zoux daaih nyei singx dinc. Eix leiz se mienh zoux daaih ndongc haaix jangv ndaauv fai ndongc haaix hlang, nyeic wuov nyungc singx dinc, yaac yiem wuov buoqc zaangc. Mv baac aengx maaih joux eix leiz se gorngv taux baamh mienh zoux laih hlopv nyei sic. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh oix beiv bun mbuo buatc taux yiem baamh gen caux yiem tin-dorngh nyei leiz-baaix. Hipv^lu Sou 9 zaang 2 yiemc, ninh mbuo corng norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, ga'nyiec wuov qongx heuc Cing-Nzengc nyei Dorngx. Naaiv qongx gu'nyuoz maaih norm dangh jaax, yaac maaih norm dieh an njuov gengx Tin-Hungh. Ninh mbuo corng norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh samx mangc gaax. Mbuo maiv zeiz gorngv taux Helotv ceix nyei wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Maiv gunv gorngv yiem naaiv deix ziangh hoc corc maaih jienv nyei, dongh gorngv taux zoux zien wuov norm nyei nyungc zeiv wuov zanc, fiev sou nyei mienh daaux nqaang gorngv taux dongh hungh hec nyei wuov norm, dongh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv Mose zoux nyei wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Ninh mbuo corng norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh se baamh mienh zoux nyei, se zuotc zien wuov norm nyei nyungc zeiv zoux hnangv, maiv zeiz zien wuov norm. Ga'nyiec wuov qongx heuc Cing-Nzengc nyei Dorngx. Naaiv norm ndopv-liuh se hnangv yiem jiem-dieh longc hlo nyei ndaauv 30 ndorqc, jangv 10 ndorqc, hlang 10 ndorqc, bun nqoi benx i qongx. Ga'nyiec wuov qongx heuc Cing-Nzengc nyei Dorngx. Naaiv qongx gu'nyuoz maaih norm dangh jaax, yaac maaih norm dieh an njuov gengx Tin-Hungh. Gu'nyuoz maengx wuov qongx maaih buov hung nyei jiem-dieh, se gorngv taux daux gaux nyei jauv. Yiem naaic maiv maaih buov ziec nyei ga'naaiv. Hipv^lu Sou 9 zaang 3 yiemc taux 5 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, da'nyeic kang mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz maengx wuov qongx heuc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. 4 yiemc, wuov qongx maaih buov hung nyei jiem-dieh caux buang jienv jiem wuov norm laengz ngaengc waac faang. Faang gu'nyuoz maaih norm jiem-ongx dapv jienv maa^naa caux Aalon nyei wuov diuh cuotv cunx nyei mbiaac-mbiaac, aengx maaih fiev jienv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc wuov deix i kuaaiv la'bieiv. 5 yiemc, faang gu'nguaaic maaih njang-laangc nyei ke^lu^mbim. Ninh mbuo nyei ndaatv yangh gomv jienv Tin-Hungh ceix en nyei weic. Mv baac ih zanc maiv maaih ziangh hoc gorngv muonc naaiv deix sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gu'nyuoz maengx wuov qongx heuc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, maaih mbaeqc gaengh ndie mbaeqc jienv. Naaiv qongx kungx domh sai mienh haih maaih leiz bieqc duqv hnangv. Naaiv qongx maaih buov hung nyei jiem-dieh caux buang jienv jiem wuov norm laengz ngaengc waac faang. Longc da'suqv ndiangx zoux norm laengz ngaengc waac faang, longc jiem buang jienv ga'nyiec caux gu'nyuoz. Ceix en nyei weic wuov norm faang-nqaaix longc jiem daav i dauh ke^lu^mbim daaih an i bung faang-daauh. Naaiv deix i dauh ke^lu^mbim oix zuqc hmien doix hmien, yangh ndaatv nzie jienv faang gu'nguaaic. I dauh zungv mangc jienv faang-nqaaix, oix zuqc longc nziaamv bieqc mingh fuqv naaiv norm ceix nyei weic. Weic zuqc ziux leiz-latc nor, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, loz-hnoi ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv, mv baac ih zanc mbuo longc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv weic fiqv mbuo nyei zuiz. Maaih buov hung nyei jiem-dieh, oix zuqc samx mangc gaax maaih haaix nyungc tiuv mingh. Naaiv norm dorngx mbuox mbuo gorngv, buov hung nyei jiem-dieh yiem jienv gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Gengh zien nor, horpc zuqc yiem ga'nyiec cing-nzengc wuov qongx. Weic haaix diuc suiv mingh an gu'nyuoz wuov qongx? Bun nqoi benx i qongx wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie se longc la'maah suiv muonc ndatc daaih, aengx congx jienv ke^lu^mbim nyei fangx. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu benx dauh baamh mienh, dongh ninh siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie, yiem gu'nguaaic mbaaix dorng ga'ndiev, zoux i maengx mi'aqv. biux mengh gorngv Tin-Hungh ganh koi jauv bun mbuo haih mingh duqv taux ninh wuov. Ziouv Yesu ganh gorngv, Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ninh koi tong wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie mi'aqv. Ih zanc mbuo haih bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv aqv. Mv baac wuov norm buov hung nyei jiem-dieh ningv ih zanc suiv mingh an jienv gauh cing-nzengc jiex wuov qongx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux fiqv zuiz nyei hnoi, Aalon ziouc dorh jienv saeng-kuv nyei nziaamv bieqc mingh fuqv jienv wuov norm ceix en nyei weic. Weic haaix diuc fuqv naaic? Se weic bun Tin-Hungh korv-lienh ceix Tin-Hungh nyei en njiec taux I^saa^laa^en Mienh deic-bung, njiec taux ninh ginv daaih nyei mienh, weic Tin-Hungh maiv dingc ninh mbuo zoux nyei zuiz, bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en liuz Tin-Hungh a'hneiv. Sai mienh fai Aalon cingx daaih ziouc dorh jienv saeng-kuv nyei nziaamv bieqc mingh fuqv jienv wuov norm ceix en nyei weic, yaac zorqv hungh louc dapv buangv yiem Ziouv nyei nza'hmien nyei ziec-dorngh. Yiem Ziouv nyei nza'hmien nyei ziec-dorngh nyei douz-taanx nangh caux i nyau dongh muonc nyei hung dorh jienv bieqc mbaeqc gaengh ndie wuov qongx, bieqc mingh mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz. Gengh zien nor, ninh dorh jienv bieqc mingh aengx dorh jienv cuotv daaih. Hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv naaic nor zoux, weic zuqc yietc hnyangx zoux liuz, diex hnyangx aengx oix zuqc hnangv naaic zoux. Hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Mv baac Ziouv Yesu fiqv zuiz tengx mbuo baamh mienh nor, Yesu zoux yietc nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Maiv zuqc hnyangx-hnyangx hnangv naaic zoux. Mbuo maaih dauh domh sai mienh tengx mbuo jouh Zaangc Diex. Zaangc Diex zipv ninh daux gaux nyei waac. Weic naaiv, wuov norm buov hung nyei jiem-dieh cingx daaih yiem jienv gu'nyuoz wuov qongx, mv baac yaac yiem ga'nyiec qongx caux jienv, weic zuqc meih caux yie haih daux gaux jouh Tin-Hungh duqv nyei. Naaiv nyei eix leiz se dongh Baulo gorngv jienv yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'1 mingh taux da'2 yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv naaic. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih a'hneiv haic duqv caux Tin-Hungh jiu tong, meih duqv zipv Tin-Hungh nyei en fai? Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh zuov jienv meih, oix bun meih duqv baengh orn, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnangv naaic meih zuqc kaux Ziouv Yesu benx domh sai mienh, weic tengx meih fiqv zuiz, weic tengx meih, dorh meih daaih caux Ziouv horpc hnyouv. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh yaac gorngv yiem faang gu'nyuoz maaih norm jiem-ongx dapv jienv maa^naa. Naaiv gorngv taux ih zanc Giduc zoux nyei gong. Ninh goux mangc ninh nyei baeqc fingx. Ging-Sou nyei waac se zoux yungz maengc nyei nyanc hopv, caux Aalon nyei wuov diuh cuotv cunx nyei biauv-mbiaac. Naaiv gorngv taux Giduc daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, weic zuqc wuov diuh biauv-mbiaac nqaai mingh mv baac aengx haih cuotv cunx nyei. Aengx caux fiev jienv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc wuov deix i kuaaiv la'bieiv. Naaic se gorngv taux Giduc zoux bun leiz-latc gauh dunh yunh. Mv baac ih zanc maiv maaih ziangh hoc gorngv muonc naaiv deix sic, weic zuqc oix gorngv taux nyei se zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic caux sai mienh. Gauh longc jienv nyei se zien-zien buoqc zaangc se hnangv haaix nor. Hipv^lu Sou da'9 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix ga'naaiv hnangv naaiv nor mbenc nzoih, sai mienh ziouc zanc-zanc bieqc ndopv-liuh ga'nyiec wuov qongx zoux ninh mbuo sai mienh nyei gong. Sai mienh ziouc zanc-zanc bieqc ndopv-liuh ga'nyiec wuov qongx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo nyei gong yietc liuz zoux maiv ziangx. Zanc-zanc oix zuqc zoux, zanc hnyangx-hnyangx oix zuqc bieqc mingh zoux, fai hnoi-hnoi oix zuqc zoux naaiv kang gong. Ih hnoi zoux, njang hnoi oix zuqc aengx zoux. Oix zuqc zanc-zanc hnangv naaic nor zoux jienv mingh, guinh jienv mingh, maiv haih ziangx. Bun cing gorngv naaiv maiv gaengh dunh yunh. Bun cing gorngv naaiv zoux jienv mingh zuov zien zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh daaih taux. Weic naaiv se bun cing gorngv maiv gaengh dunh yunh, Mv baac mbuo buatc gorngv Giduc bieqc ndopv-liuh wuov zanc, ninh bieqc taux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Bieqc nduqc nzunc se dorngx yietc liuz, mienh muoz-doic. Weic naaiv dunh yunh mi'aqv. Maiv zuqc zoux hnoi-hnoi zoux aqv, weic zuqc Ziouv Yesu zoux ziangx sung mi'aqv, dunh yunh mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zoux sai mienh nyei gong horpc zuqc hnangv naaiv nor faanh. Zoux buoqc zaangc Ziouv nyei gong, naaiv se benx longc jienv jiex nyei mouz deic aqv, weic bun sienx ninh nyei mienh oix daaih baaix ceng ninh. Naaiv benx zien-zien nyei buoqc zaangc Ziouv aqv. Se dongh mbuo duqv yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien baaix ceng ninh. Buoqc zaangc naaiv joux yiem yangh yinh nzaangc maaih eix leiz gorngv maaih jaax-zinh. Ei yangh yinh nzaangc nyei eix leiz, buoqc zaangc se gorngv taux maaih jaax-zinh. Se dongh mbuo buoqc zaangc, wuov dauh za'gengh puix duqv mbuo zaangc ninh, weic zuqc ninh maaih jaax-zinh haic bun mbuo, weic zuqc ninh maaih jaax-zinh haic bun taux meih. Ziouv Yesu Giduc duqv zipv mbuo ceng taaih ninh, weic zuqc ninh puix duqv mbuo ceng, weic zuqc ninh se maaih jaax-zinh jaaix haic bun taux mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx buoqc zaangc nyei jauv. Cuotv liuz naaiv se fu-sux nyei jauv. Buoqc zaangc ceng Ziouv se benx fu-sux nyei jauv. Yiem deic-bung-huaang Yesu zuqc mienv nyei hungh seix wuov zanc, Yesu ziouc dau Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem Matv^taai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc, se gorngv ninh mbuo zien-zien nyei buoqc zaangc Ziouv nor, meih zungv maiv zuqc kuinx fai aapv fai nduov haaix dauh zoux haaix nyungc, zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh zunh doz mienh longc ziangh hoc camv haic weic kuinx mienh zoux wuov nyungc zoux naaiv nyungc, se hnangv fongc horc zinh nyaanh, mingh zunh kuv fienx fai baaux nzung. Zien-zien buoqc zaangc Ziouv nyei mienh ziouc maaih hnyouv fu-sux ninh. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux zien buoqc zaangc nyei jauv nor, mbuo maaih hnyouv oix fu-sux ninh. Maiv zuqc maaih haaix dauh gorngv mbuox mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mv baac Singx Lingh ganh oix donv mbuo nyei hnyouv, oix mbuox mbuo oix lorz qangx fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo zungv oix fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo zungv oix fungx mbuo maaih nyei zingh nyeic, mbuo maaih nyei ga'naaiv weic fu-sux Tin-Hungh. Maiv zuqc maaih mienh daaih aapv mbuo, maiv zuqc maaih mienh daaih hatc mbuo, heuc mbuo zoux wuov zoux naaiv, mv baac mbuo maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv taux zien buoqc zaangc nyei jauv. Yiem ndopv-liuh zoux nyei leiz-nyeic maiv haih dorh mienh mingh taux Tin-Hungh, yaac kungx domh sai mienh hnangv haih maaih leiz bieqc taux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, dongh bun mbuo haih za'gengh zien buoqc zaangc Tin-Hungh. Hipv^lu Sou da'juov zaang da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac gu'nyuoz wuov qongx kungx domh sai mienh ganh bieqc hnangv. Yietc hnyangx bieqc yietc nzunc. Bieqc wuov zanc ninh ndongc haaix zungv oix zuqc dorh jienv saeng-kuv nziaamv longc fiqv ganh nyei zuiz caux baeqc fingx caux bouc zoux dorngc nyei zuiz. Taux fiqv zuiz nyei hnoi, domh sai mienh oix zuqc bieqc gu'nyuoz gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Ninh oix zuqc dorh jienv saeng-kuv nziaamv longc fiqv ganh nyei zuiz caux baeqc fingx caux bouc zoux dorngc nyei zuiz. Yietc hnyangx bieqc yietc nzunc, oix zuqc hnyangx-hnyangx hnangv naaic nor zoux, zeiz nyei fai? Maiv zeiz ih hnyangx zoux liuz dinh hnyangx maiv zuqc zoux, maiv zeiz. Hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Yietc hnyangx dorngx yietc hnyangx, maiv zeiz haih zoux yietc nzunc liuz duqv yietc liuz. Weic zuqc mbuo baamh mienh fai ei leiz-latc zoux nyei maiv dunh yunh. Mbuo maaih dauh domh sai mienh duqv bieqc taux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Bieqc nduqc nzunc hnangv se dorngx yietc liuz. Baamh mienh nyei sai mienh hnyangx-hnyangx oix zuqc bieqc. Mv baac Ziouv Yesu bieqc nduqc nzunc hnangv tengx mbuo dorngx yietc liuz mi'aqv. Ninh maiv zuqc bieqc liuz aengx cuotv daaih liuz aengx zuqc bieqc. Ninh yietc liuz yiem naaic, taux ninh aengx oix nzuonx daaih wuov zanc, ninh oix daaih zipv dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Mbuo ziouc duqv caux Giduc benx yietc norm sin. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh longc ninh nyei sin, longc ninh nyei maengc benx buov ziec nyei ga'naaiv. Yietc zungv nyei mouz deic se weic oix bun Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih mbuo. Ih hnoi meih duqv dingc hnyouv mi'aqv fai? Mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev za'gengh la'nyauv haic, maiv maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh. Maiv gunv ih hnoi meih zoux haaix nyungc, ninh caux meih yiem nyei fai? Meih duqv buoqc zaangc ceng ninh nyei fai, mienh muoz-doic aac? Maiv gunv yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac haih buoqc zaangc ceng Ziouv. Maiv gunv gorngv fiev Hipv^lu Sou nyei mienh heuc mbuo oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix maiv dungx guangc, weic zuqc laanh haih ceix laanh hlo jienv faaux. Mbuo haih yiem norm-norm dorngx, norm-norm qongx buoqc zaangc Ziouv. Maiv gunv yiem huingx, yiem jauv-zaangc, yiem horqc dorngh fai yiem zoux gong nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz aac, maiv gunv meih yiem haaix norm dorngx yaac baac, meih haih buoqc zaangc yaac ceng Ziouv Tin-Hungh duqv nyei. Taux zoux leiz-baaix nyei hnoi, taux gapv zunv zoux leiz-baaix nyei, mbuo yaac oix zuqc bieqc mingh gapv zunv yiem jiu-baang buoqc zaangc Ziouv, weic laanh ceix laanh nyei sienx fim, weic laanh orn laanh nyei hnyouv. Ih zanc Giduc weic mbuo yiem tin-dorngh nyei nza'hmien, ninh maiv hnangv zoux baamh mienh wuov deix domh sai mienh, yietc hnyangx bieqc yietc nzunc hnangv. Ninh yaac oix zuqc gaanv jienv cuotv daaih. Maaih deix mienh hnangv naaiv nor gorngv, haaix zanc sai mienh bieqc gu'nyuoz gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, ninh mbuo oix zuqc maaih diuh hlaang ndoh jienv ninh nyei zaux. Se gorngv ninh zoux dorngc fai maiv cing-nzengc nor, ninh ziouc zuqc daix daic. Ninh mbuo ziouc hnangv haaix nor baeng ninh nyei sei cuotv daaih, aengx lorz ganh dauh sai mienh div ninh, weic zuqc se gorngv maaih zuiz, Tin-Hungh ziouc dingc aqv. Weic naaiv maaih mienh gorngv oix zuqc maaih hlaang ndoh jienv zaux, weic se gorngv ninh zuqc daic nor, ninh mbuo oix zuqc baeng ninh cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gauh mbuoqc horngh jiex nyei se, ih zanc Giduc weic mbuo yiem tin-dorngh, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih mienh faan Hipv^lu Sou da'juov zaang 24 yiemc ganh nyungc diqv dien hnangv naaiv. Giduc maiv zeiz bieqc baamh mienh zoux nyei singx dinc. Naaiv se zoux zien wuov norm nyei nyungc zeiv hnangv. Giduc bieqc nyei se tin-dorngh. Ih zanc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mose oix mingh fatv deix mangc Tin-Hungh, douz yiem ndiangx-dorn-fomv gu'nyuoz mv baac maiv buov qui. Ziouv gorngv mbuox Mose, maiv maaih haaix dauh haih mangc duqv buatc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih zuiz. Se gorngv buatc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei njang-laangc haih dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv maiv zeiz zoux benx leiz-nyeic, yaac maiv zeiz buov jienv youh ndaang nyei qiex, fai yiem norm nzueic nyei ziec-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex norm jiu-baang dorh naaiv deix jauv daaih benx longc jienv haic nyei dorngx. Maaih ziex dauh dorh daaih longc, funx longc jienv haic. Gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv, leiz-nyeic nyei jauv, nzueic nyei dorngx, mv baac la'kuqv fai maiv duqv hnamv taux zien zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic mbuo zuqc faix fim, maiv dungx bun baamh gen nyei jauv nduov mbuo, liuz bun mbuo la'kuqv taux zien zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie haih bungx laangc nyei bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, longc nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, caux mbuo nyei ziangh maengc. Yie zanc-zanc daux gaux gorngv, tov bun yie nyei maengc benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh a'hneiv, yaac bun yie haih gan jienv Ziouv nyei jauv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih yaac haih hnangv naaiv daux gaux duqv nyei. Meih yaac haih daux gaux gorngv, tov bun yie nyei maengc benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh a'hneiv, yaac bun yie haih gan jienv Ziouv nyei jauv mingh. bun yie haih gan jienv Ziouv nyei leiz-latc, bun yie haih gan jienv Ziouv Yesu mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni oix gan Ziouv Yesu mingh fai? Meih oix ziepc zuoqv nyei zaangc ninh fai? Oix fu-sux ninh, gan longx ninh taux Ziouv daaih nyei hnoi fai? Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx liuz za'gengh haiz jorm hnyouv, oix souv jiez sin daaih gan longx Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Maaih Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, tov Tin-Hungh korv-lienh meih. Tov meih koi meih nyei hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih tengx meih, njoux meih, korv-lienh meih. Dongh sienx liuz nyei mienh muoz, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo aengx hlo faaux, sienx duqv wuonv, sienx duqv henv, sienx duqv cuotv banh zeic bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv gapv zunv ceix laanh nyei ziangh maengc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec yiem naaiv norm dorngx, oix longc diqv dien ziangh hoc caux mienh muoz-doic lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo nyei maengc, tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx oc. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih nyei za'eix za'gengh dunh yunh yaac nzoih nzengc, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen benx domh sai mienh, dongh fiqv zuiz, tengx yie mbuo fiqv zuiz, yaac yietc liuz zoux ziangx mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh ih hnoi souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien se weic Ziouv nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh dongh maiv guangc yie mbuo baamh mienh, dongh maiv maaih qaqv zoux win-wangv, mv baac duqv nzuonx daaih zoux meih nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx dauh dauh dongh maiv gaengh bieqc hnyouv fai maiv gaengh sienx, bun ninh mbuo haiz liuz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo koi hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo duqv njoux, cuotv liuz kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, bangc Ziouv Yesu dongh benx domh sai mienh, dorh yie mbuo duqv taux Tin-Hungh wuov. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh oc. Tengx sienx nyei mienh haih koiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh sienx liuz nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo jorm hnyouv henv jienv faaux, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码，50000。